onak. Ajde, budeme spróbovať aj inak. Mňa môžete vidieť. Tu som. Ale veľmi pomaly ideme. Ale ideme kući teraz. Ajde noka. Ajde noka. Ale tuto mi je kući. The gates are frozen open. They can't be shut. That's it. Some cars here are stuck, but I've got a good four-wheel drive. I can get around him. I can do it. Tak, ale ideme. Tak vidie. Kde mi je kući? Ale tu mi je. Hľadám tento auto. Taký dobrý. Lalačí auto. Sňah. Aj tu. Všetko. Dobro. No, dobre.